Mbinto kibiria obwenerete koremereria OGANYE OMONENE. Mbinto kibiria obwenerete koremereria OGANYE OMONENE. Mangana kiari in which lines do you need to be patient and wait for the Lord? In which lines? Line number 1, in dealing with an overstaying sin or habit. Ekebengero konyora gekomenyerete kwa batisirwe kwa kwaneirwe kwa rire biboko kwa sibirwe chera kwa rarire siko kwa butoire nonyene nywomo kwa tuomeire mwasera niri kwa seriwe kwa chire gukwanerwa otiana rinde naendo irano paka nonye naje bwe kumetie buna abantu bamanyete kubeka amachiko kage nabo bagwonjora abantu gakyaje ko baragotige. Wait upon the Lord. Onya bakungu barago bwato mosacho mokongu takorusi moyo na konganya boire takorusi moyo na kobe bali mendagere go sinyete tako na koba chiari sa chioka bwe chande tengangie kembo kimakyobo na achete nje monto kyoyo na nyorete ndare komanya monto yukwanyorete nero yo tako na kobera chiari sa chiokenda ngoberore na ndo kwa motiga wale to muhao kanyomo nene kera komokonya gukuna gusaba lichibulia yendiro nyasao komotoria litukako moikera nonye nisiko igoro na mokonye litukako moikera nonye mpara na mokonye litukako moikera nonye ne kecha na mokonye litukako moikera nonye na matoke ime na mokonye litukako moikera nonye ne kanisa na koreki. Get the point. Take a step forward. Naganinga keirowe ngoli okoneire buya sogosoma ngakiagoteba remereria OGANYE OMONENE kabomoremu tokwa moyo remereria OGANYE OMONENE onyata soma buno yokominyokiu aliko some gente kibune kiaye yango ndaro sina etamatemu soma ngo buya bono otaliko minyoka yani gente kinaje ke soime yao ngakike goteba remereria OGANYE OMONENE kabomoremu tokwa moyo remereria OGANYE OMONENE. Kerenga kiane kegoteba be patient and wait for the Lord. Kabomoremereria OGANYE OMONENE. Ngoko ande gento tokoroka background information. Inkoe omusingi bwa mangana ayo ngayarwerete. Egetabu gya Saburi ekeroko gekwana ekiagera Saburi na matera yogoteba nga Saburi namba 27 fungo la 14 matera goko barachi namba lakini toba sako genda ase chibuku chindo kwanebo ebuku yoko goteba namba community yogotera namba Saburi yobono lero tokwegera gotera wa Saburi namba 27 kibungo gya 14 ogotero kukwa namba 27 igokori kire nomoruoti Daudi tali Saburi yonsi elikire na Daudi abateri bande mbaro baba Asapu na bande lakini ogotero ku specifically namba 27 okono wa Daudi omonyene igokwa ligetu out of this experience. More specifically, asamangana abere. Lingana litangani Daudi igalengo morwani esegi tuone toko moroka a gifted warrior. Morwani esegi nyasa asesene tiero ire kegwa giokorwana.
okwegera kwaya gwokorwana igaigirire toro sana bali mubegete chango girini chango noro sana ereta achiete training sukuru lakini gako na kolisi chingondi akaegera bunago chitifend in the process akamanya ngakiago ite dubu naende ngakiago ite simba koyabo goiria kamano bakonye ura aso kwegera okokwaye akabomorwani ole gifted naende twoni obwenerete gochikorwanire gesaku kiabo lakini ngayimoro chakale ake motamanye tikoirana ngayimoro chakale orosana indikago chaigoro amanyekane ochifeitiere kagwake simikisima na baramanyu entomole bana moi gweti point ye bigamole ochia omonyagitari bwa omonene kako na gokwana kisima aye na boramanyu lakini bonere tabwate nonye na aseredio era noro sana are kolisi chingondi nonye ngina tamu manyeti gose no morwani etuoni nonye ni se tamu manyeti gose no morwani etuoni nonye timaiti gose ba morutete go getiaria kachira moitera ni akwero tabwati yusi na ndemo na rengo mokogoti maitende no na bible bago kobeka asegetenga ki kwera ni gojio timati gose mwana komanyanga omwana nara bible baje bakwanga tatikanda boli riswali rikonga mwa boli nara gose bwange to mwana oye vera ni fortunate lakini akero kuligerio mogano Daudi bible baje mba moete value nonya iko ba mobegete nga oyora na kolenda chingondi ekera abande bakaremere memenene bakoba no mufarume abuno wabekire na ndina bongwanja nara babori ngaki aje kolengana na minaria nga yoro chobekire don't worry kanyomo nene kento mona mole kanga moigweti nyene chikase ni chichia minto kanga nchante bia mina chintu ba maiso kini ababa minto na bakongu mbuyamole atigira atambe lakini ne walia ndikali bakali ajali gotoka muna bantu karanse tega atimanye tigo semo manye tenga na bomora ikaranse ne president yense lakini utamaye tigo senere ande keroko morigereria toro to gokagera gosenere but anyway tigatora araba igo yange kimokori mwasare keire kanisa imega kinya sae babere abekire gento getekebe moisio ya taruchi tuguta ya bono this is a warrior lakini mone bintago koli gusai anyway tali mangana point ya kabere Daudi abwate korokunga he was wrong time ago anointed king kakobekerwa maboko nonyengina naise iko bakoboli guliswali nga mwanonde tayo bateba baerire naenda kamoisi gatigarete akanyabitege igo kakaregeti kolisiki chingondi karamore tango na Samuel agoteba ogochiko umororo gunchara roria ndware koruma gutonya tariaje ndware kobwatigira vitoro gwati bali masomete science. It was an anointing horn against gravity, obeying God. Nimateka geteki kwana gokiegera rais amagutari gare goiteka only ekera goitekera omonyene oinyasa achorire nakiko gera no mufarme bwiko uri gochoro moruot yani umobani bwika noro gunchara riro bwata maguta akoro kwa anointing. In that process bona bamura baetigwa mamura manene na bano molisi narongo kya uri tudura matangazo uri nero renge molisi aibona ara kwa gwita bamura bali bande bare ko gendesi ya sukunura nakoba yani kama ndo kamanya gochakatalie bitenge nakikeri bali mokoro aigukisima twakwanirete nasomete omogano karo ubu gadonyere omontaga ke katabwate value na Daudi nera renge
kagocha koretwa maguta akagwo no nyene kera maguta mugwireire onde tayo kumutangasa ng'omoruti neroyo akaira na kagwaida yechi ng'onde egento gioka kegocha komokonyocha ekera bwesegi nari omoruti akomotebi ng'a anakomotereria gaki atare komoarende nabo motang'ani bwa barwani naende akamobe osomerete koruta ritimo monto akobeke eki otasomereti abanto abanga ase ense eye you are placed where you are not likely to be placed eki nakikero nakikeringo nakobatebi ng'aki when the right time comes be patient wait for the Lord ajeremereria oganye ng'o omonene egento ngerengo gotebi naende okumisana nimate nkwana gokerengereria Abigaili tarenge mokana pali. Endo muri bona mwana koigo buku. Abigaili garenge moga Daudi. But you know situation is echikobe komo ntosoka sata kaniri gosoka. Agasoka rende mwakana mwana pali omonto molidi otabwati bongo lakini omokungu omongaino kuboranga oyere gaki no moruti obwenerete komoira moruti gakomoira ikagaga utumuka oyondere ndagachaka burabura sakamu stand change it oyonda agachaka kwa akauyugure ndakabenti ngana moko moruti ngakyakoro ngibona mogongirira moko moruti ngakyakoro kwetaito talienti ngana lakini garenge moge business man lakini elieta liya nkwini one gento more moigwete bakabona lakini ai moroche kwini akabekire mwana pali business man monto moriri ndiroko bekwo lakini naende nabona ngatenga ki patient nyasawo wadi just ebinto gento le toigwete no teba amina is not adjusting ekiago kereriko akikwari komanyana kione kiao angangwagoka ikiri buna bigo nchorwa tingi sare pingi tand bali meje kwara ndigereria tingi sare one tetane ekiago ngokora kikere gogo ikera kire patient rebereria kabomoremu tago kwa moyo na barare goteba remereria oganye ng'o omonene gento ri gwakura moyo kare none kero begete sigati njera tegan twarwete para kare twana ntori para tigane go jango kondora akia kabari maka ona bole mereri bokorete ki poko bolete remereri oganye ng'o nakino etabana bagoswera no ni Illuminati atake tata chirike bwangu ataganyete Nyasaye ande byamosamba onyoro rure ngina byamosamba onyoro rure ise byamosamba onyoro rure mwana omwabo ande liria barure ande byacha byamogaruka byamotebi bono naye tutagete finally takonyora egente kiya gioka is when you wait upon the Lord ekero komoganyango Nyasaye kanya Nyasaye naro ganya Nyasaye takurusi moyo Nyasaye nakoreta ki mara bagoteba ng'antu system yato eterete system gakitari ya nyoko Nyasaye ogochenje bintu nande yakonyora ebintu bikoera ne bya nyoko na izo lakini bya Nyasaye bya nakokora bya nakoera twaro mutu okokore gazi aye onsoni twaro mutwe kanyimbo kintu muri mumanyetie kera toganetio gotera yani muikaranjete kanyimbo gake akorire nseme ntanga nitakeiro gotera ndiro chika uyo ndakurusie swenta emereria oganye ng'o monene tokomanya asobekire kai oikenga kiyago yaikire yagoteba nga David was a long time ago anointed king but he never killed the soul to enter into leadership. He wanted the Lord himself to bring him to the throne. Igatagete Nyasaye monyene amoreta asekero taitete Sauro no nyene kera nyorete libaga no tamoitete remereria oganye ng'o kokoretare
Kwarateba karati kadara batebi. Kwarateba bono nincho monene agocha korenta. Kwareremi tebi yumori komanga maite bono nincho monene agocha korenta. Moligere likwara musima erelia. Mate maite bono nincho monene agocha korenta. Yani yonde buobo ire goteba bi. Sawa ya tike kya gokena konyoru. Senaje kwege nabo. Kanyimba bono mbekera gotera. Mbinto kibiria obwenerete koremereria OGANYE OMONENE. Mbinto kibiria obwenerete koremereria OGANYE OMONENE. Mangana kiali. In which lines do you need to be patient and wait for the Lord? In which lines? Line number 1. In dealing with an overstaying sin or habit. Ekebengero konyora ke komenyerete kwa batisirwe kwa kwaneirwe kwa lire biboko kwa sibirwe chera kwa rarire siko kwa butoire nonyene nywomo kwa tuomeire mwasera niri kwa seriwe kwa chire gukwanerwa otiana rinde naendo irano paka nonye naje bwekumetie buna abantu bamanyete kobeka amachiko kage nabo bagwonjora abantu gakyaje ko baragotige. Wait upon the Lord. Na babantu baragotugute lakini Nyasaye takogotuguta. Na bekanise kogotuguta Nyasaye takogotuguta. Na baba sani bakogotiga Nyasaye takogotiga ekiagera nero utaraja. Nero utaragokonya. Igondirayo gokwa moyo gwakaganga ekanisa ko yakwa discipline ekiago kiaera kwamanya gokwa moyo gwateba nje no musalia ntigane kwaruta chinta chogo chimoino kwaruto bonta chobonde botali botenge ayaga ntakatigo boliri. Wait upon the Lord. Ondo tayo bwate sayansi yebibe uranye konye bona Nyasaye. Nkorutora machiko sana unaona tiabate. Yani unaona kama keraba kunguba etali no mosacha kama tenga. Onyo tigiro bochingo bute karansa batebio tigira imokiebuku tigire na imokiebuku. Onye Nyasaye malikago tebanga onyo mwana taraba sibora moko baba sibore kegima. Sana isa totati siga tenga kolendo mwana karaba sibore na mababa sibore kegima. That's John 8:36. Kendongero kobwatio montegeka kwa mobwati wachi komo kwanera kwandete irobo shoku na bana bali mobwata abana balebi mwandete irobo kwachi kobabisa kando moinonga mocha sabage ni koboli kwa bana mbarenga mbwate ngochande mbatebi na bwe bacha boire Nyasao korabibo. Wait upon the Lord. Nyasaye nganje nakakaliro murandi oliache torwete international kakingo batiswa lenga onjoke nabako batiswa lakini onyo monene taramokonya nabako bwatero osindisimu aigwete nga oliarembo yakwa natiga ngonjokera lakini naenda senge njatiana kabirira kaliga koera sesembe nyangoli ntambe naenda monyore nwakorete kendoke nwali kanyomonene kanyomonene chiranere tokobekera na magisi twapimerana birine bintu byaito. God is not going to take to heaven pretenders who pretended to be holy. God is going to take to heaven genuine repentant sinners. Banchire wonchoka asekene talichi pretender chirichigo tubaigorobosa. That is not the case. Ige kebengerege konanda sana kiage ndio monto sana pako yonde baikase bakurusi moyonga njebono manya na bonde igo konage chiwe nage chiwe tali ore igo teba ngomonene tarangonye ke ni moganyete. Haleluya. Ni moganyete kiara nero motori bana diangona baboli kera bana bande bakanyora mbonse bakanyora Wano ko betere liyo joganyore. Numate naro konyora korua secondary university ta konyora ta goswa class 1. Kwanyora kale class 2. Lakini ni abwate.
oyo orenge gosengera ase tubona nero kare class 1 tagosuguma abantu badi. Number 2, in dealing with a difficult husband or wife, ekero gokora ekero bwato mosacho mokongu gosomo kungwa mokongu obwate mbwen kongu omosacho mokongu no mokungu oro mokongu tigamentera ninga nonye na abana bare adamant. Wait upon the Lord as you pray. Taria yo wonchoro monto rero Nyasaye okogokonya ekiagero bwato gosemeri. Ngora aru gisambo kiananga anakamenye miaka lakini ritukeri mopeni na gakurire goseka maragobeye mogakurwike ngwanso paka elia morokiro morebi na liago chakonyoro mwana bwa bana okoroku Samuel osaina abapeni na 10 ande bagaitani moganyengo monene. When you are dealing with a difficult husband, onya bakungu barako bwato mosacho mokongu takorusi moyo na konganya boire takorusi moyo na kobe bari mendagere go sinyete tako na koba chiari sa chioka bwechande tengangie kembo kimakyobo na achete nje monto kyoyo na nyorete ndare komanya monto yukwanyorete nero yo tako na kobera chiari sa chiokenda ngoberore na ndo kwa motiga wale to muhao kanyomo nene kera komokonya goko na gusaba lichibulia yendiro nyasao komotoria litukako moikera nonye nisiko igoro na mokonye litukako moikera nonye mpara na mokonye litukako moikera nonye ne kecha na mokonye litukako moikera nonye na matoke ime na mokonye litukako moikera nonye ne kanisa na koreki ganyomo nene wano yoneta igwe point ingoteba Ngabano manje tengo sinyo kitoko kore kanisa na watu wansi turarande toko tere kwaja wano ngo sinyo manje tengo sinyo ngo morigere liga mariga nana go iteka ayaitera lijibo litika litengonyo monene tara kora kora alirori Ngabano to bakabande bateba abalisi mwale go chamwezi mubika masabo yani upimete ngo muri shuri kago saba no kago saba masaba yuna mange na mwonjora katiko boliri go saba kama gokolete na kobe distance kora randa bande kiboto tumogo turangere bakanyumba ngabika masaba nyumba ine bwato bokongo nyumba na tubika masabo 20 yo Lichibo litikalete ngaki no nyengo likonyogo saba nogo saba kole but you only need to wait for the Lord. Kanyango monene tako basuka basacha mora onye nyasao kwetu mukungwa mokongu nyasaye namanyete kero mukungu yuago chakobo muya eba namanyete Tako buata, kuna komoselia, kuna komoelia, moruseti moyo, kuna kobasokense, bunoko basoka, bunaro mobe mono, bunoko basoka, bunaro mobe mono, bako kuna kosabanga, alego kwande to yonde, ekebago, kwanyora na kero kigo ganye, igoli chibu olitigarete, ganya, ororioyo, omonene, that is the answer. Ene nyasaye to go change. Na kyomo gusiere kera itere experience yago tabanga aki akamanya go tabanga birorio ogo tamachingera yani go tamachinchogu buomereki chingera. Iko no tana go change. E change era mo yanjete sana. But let me tell you ekiore meire no koremereria oganyengo. Ganyomo nene. Nabango na ko basororanga iko mo ko ganyomo nene. Egento kende kionsi wait upon the Lord nyasao goturwanera gento esegi nero goturwanera aya bono getindiete tebi nyasaye buna Psalm 35 wegote verse 1 ngori na roko na iro goso 35 verse 1 tebi monene bo 35 ayo monene engereria bandabu bakwengerane na inche Ruani abu bako ndwani. Nakiwe toko tebia monene botande. Bali bako ngengereria koraki baingereri. Bali bako ndwani koraki baruani. Ese gine yango. Ese gine ya monene. Taliye yao.
ngomochio na remereiri sana remereri naende mono bakungu mbanyi weti point ye omochio na nyorusi yare na remereiri baka naumire nande turakuru kintu muri bono muri kubaka bono igotoche tiango tebire ronga biaerire remereria oganyengo kero muntu nabwate chitariki omonene agwaka odi mwaye amokorere ring'ana samu yako haijafika asubuhi moja asubuhi njema atapiga hodi point ndege goteba nga in dealing with difficult workmates bali moko koremeremo abakori meremo bande n'abakongu sana bakongu sana bakokoboranga ngegwe transfer njenjugo gochia nonye bali moko todiria ase chiro obwata moko kore biasara na bwa bakongu okoboranga naya achiriti moremererie sababu nero kanyango adiri nere yatebanga in dealing with difficult in dealing with a jealous, critical, and hard neighbor. Maite, yendongere ngora igomoko tebanga ki na bogo chora sogo chia, lakini togo chora neighbor. Neighbor go komo nyoro. Ono bono kwa manya go jukwa nyore ke gongoli kia nyarebe. Ge koko kolia. Ochiko gito sale te chins. Ochiko ya koro moya como kwani. Oko tebiri kong. Otebya patakatifu nga yoko bako kwane kwarura koko kuna koko chabo no kwao andi kwabora kake kuna koko kwane ngyo kongera ndigana ko chali mona kogenda igure imo kare kogenda ntuto tiga waka gambu ya gwakora kwana kobwati kebungo kelimo kote bwe kanisa ngaje kwani umuntu nanga aje kwani umuntu nanga banjena ko gasomeke nana ko kerora buya sekere ka kirete naje kira nera bwe koko chako koboli ngangyo tali ko nkwanari motebi ngonye gwasibo kirero tigatukwanane takona kumobetereri komukwane gichota mogechete. That is a difficult issue, but in dealing with such a neighbor obole bwate cherasi ole so critical gokoruskege ndamagoso ganya omonene na diri nere bijamole ngoso ole bakoros ngoere sura bantu bakorware ganango monene ngo chenji ore yondo minto tabirika tako nya nyasaye nako konyo nyare ikagara naje karo tali konyara igone no monene naje kokonyo nyare ko motenga nyasaye tindo chigo se ni nyare anire sion korere ke kone na bako kokorera gento kie igaki na kongwaro but God is able nyasaye ngo nyarare in dealing with trying to have a livelihood or a job kero koligi ke barua kero koligi ga sio komenyera oikobo moremereri oganyo monene na bora pulemu abantu bakorose bantu bande tuacha konyore gasi na inde tali gasi emyaka ko yabeira musini oyo ndo 20 igakorera nga o 20 igakorera nga tarakora taranyora gasi igasi ero maite nyasanje na bego charimo okorio mosara limo oso mwako yomo chisa ne myaka eri kwaganyete especially when you are waiting maite tali rasi maotenga ndini kango cha kuikyo mosara gete takomenya kai nyasao maite na bako mini nonye ne birangu ati akini rigorie echiro onye na mapera omanye ko ni rima mapera 1 million otana korora heri yo ndo sakiroka genge koba abo yo na bate beti kunga mambi endagera ngo chenjere jiro agaseka ke kinge ko banyasaye na ikakorugoro akamanya gotebi kunga nonyerore na maiso lakini toko kora gento kie God is able, he can change things. Nyasaye na bako change bintu na bako imokyo muntu gete korwase batakagerete amo menyokie ekwerende toke oyu America na ndi abiyore sobebe. It happens kero kona koli gitago kwa moyo ajateba nga musukombiki birabe
Nyasaye nanje katole moyo Nyasaye nato igorere katole moyo lero nabora anyore nario tago kugendoki remereria ganyango monene abandu okoimoka gwachi gwakali akiri 200 chiai oso mwana oli gwake romanya korimera marume chionse nonya 200 chiri gwasabete kiombe tali gokoa gwatigara kore na mateni kwangaika kusinda liakiri likwagete lakini lingo batebinga abantu nabagatebinga ngakire netoko koraye karuri yaki ebinto binde poa kanyomonene ekyomonene kero kyogochakire so smart bako mwana ndakorwania Bible bajanga bangire kongakera liaki ndi kubosigari tago konerwa obosigari base kuchikora swe bunduki onyemboro bwekero bogocha lituko kuoyigwa nonya nkomenyoka to komenyoka okuoyigu bori korukanga togende okuoyigu ne propogisi ya komboire gokomenyoki bakiri toilet gochiari mato gosoigwe sukuru ngasoi nganaso abori na yoro ekiagere ngaki yaikane yango eyao yanya sako ile wait upon who the Lord takobo monto kwagaga tingo kwana kirege ntonkore lakini ningane tigo chasiri ngana liko teba iga. It is only God who understands better. Nyasaye bweko manyete buya ayeto manyete. Toko nyara gokore bintu buna no keroche. Ndiroko nyoro bogore chitigiri na experience wakaga no keroche. Ngora ateba murega nga ekyo moibori aroche kera ikaransete omwana takeroche nari no motegoro. Ekine kimwa kwanire. Lakini abanta ketengo tebinge kinyasaroche no gotaboire toko gikera. No soma boire toko kebwata. No wakachi sabo boire ne chisaya nshonyore chionse. Toko manye kinyasa manyete. Na to korora ekinyasa korete aruche. Nyasa o manyete buya moremererie moganye. Tali nganche bano na tonge tu sasaba. Ekera nyasa alego chiranje. Nyasa tali korengere riranje. Na njara tali kokoraki. Tali komolina aye koli. Yande banga it is God who knows the best fitable time. Nyasao manyete chinka kichibwenerete. Tali chirichi yao. Tara manyalinga na patient. Mutiga ye wana tatu salimon. Nyasao manyete chinka kichibwenerete. Pijamora bana banya sai. Chinka kichibwenerete nyasao chimanyete. Lakini aja chinka kinjiro tagete. Unaona mwana uyu gatagete sai. Lakini tamanye tinga Nyasaye na maite chinga kichibwana yote. By the way na intuna batokorera iga. Ekiagara tutamanye tete right time. Ecclesiastes chapter 3 na rego kwana nga there is time and the season for everything. Nyasaye maite the best time. Mana ndibo yonda kora bolinga mwabo yonde barabomba na gokweru. Their time has not come. Tako babalera bakweru baje bamanya nganje na kwere tukinde ntakana that is the best time for God for you tako tawake sabwe ayeremereria oganyeke nonye by the way ndiroko butu baka kwaranga ngakiye ngwabwenete ko butu wakweru baka kwaranga kiye ngwabwenete ko kweru but it is God's best time ninga kiya Nyasaye koreteke ebwenerete nero manyete I be patient and wait upon the Lord. Allow me to tell you a small story. It is very small. Alisambia. Punere nsomora kera. Utakabo kaboko manene. Endagire gasira mugondo. Mora kera no yuwe miaka. Familia ya moja bwate ngombe ya moja aleko kamwe emori yakwete. Lakini bale kogenda bachochoni basibe bibere bakubeli gagoika mwero chimagoika magoika ya kungenda geranja korake murandio yo mubwe bitabu agaeta agasomo chiyo akaramuna babwa tobokong pororo babwa tobokong pororo baka mo historia ka ngombe babegeta se kirifu engabuna alimanga rugura aligo chinseiga tokoroke escarpment no baga sibeta kanyasi kale ko machikorore kana kale meta kisongo ime
kana kurisha kare una kara kwa mokongo akabakorera gusaba agasoka timanye tia somorandi yo obosote bwarwerete akagenda bakase ngomberi akanyirigiria karonero gerete mono no abantu bakoragera goro akanye akoruta chakanye tuma guchikirifu mate gakwa baliko bakogenda bakanyore ngombe yakure bakarira ngitogo chakokora bakarira atireti miteri yu Nyasaye natagete ko bachenjerie gento murandi uri agachakaira na korigie family eri obwango boriga korigie family eri Nyasaye agakune serikali ya Sambi igacha kwaga chenya gitario na basambi amba bwate bantu bakolika bonya gitari family eri ase bagachete kanisa sobo bakabalika mugakori no monginori bono goko banyora banga baiseke babwate bese babwate kibakori murandi uri gacha naenda gutarira mochiuria enyombe eri ekamobora agaswanya gitari ime barandi bibitabu bakorokueta agaswanya gitari ime gakona korora banyagitari ako batebye bitabu mbira akamanya ko babori nga nsa family nere yarenge nsa bare kurukuga ngai bajiete bakamotebi na bukorigie ngoko iratoro no bare sisita na purata bujamore bakomwira lindaga no minto murandi naruchete karo bwango bori arweta agatusabira kintu kigatonyore kibi lakini ugusaba kwaye ngwatokonyete project ye gacha tukaba moyo nandi tukaba peta buna twari hoko batebi ngo batebi ndi siturie murandi uri nero uyu nengombe ninje natumete bako muburingi kwaje tuomerete Nyasaba egente kiya ekiagara motegemeto mokongo ayoro chengere kikerio tegemete kero mokongo kegotuomugo egwekiya entole bono gwasinyirwa gwaro korengereria yakina takangotevinga Nyasaye maete chinga kichiabene na Nyasaye manyete gente kiya aya tokore tigento kiege kuita ponte road aya ndiroko nyora ri chanchabe kwakaga negente kiya gwakoraki kwanyora kumbe you have found nothing. This only God who is able to do the impossible. Nyasaye bwiko manyete kokora biri bitari kokoreka biri bisinyete na ndo ndeta kore tiki tayo tako basoka kare bibiri libya chachire mwagendo nyanchoga paka mwabande mwebo polisi abande mwebo potikones abande mwate abo mugambi otebiri Nyasaye kerako bigweni na bigweni tako basoka kusabo koko kora na boko koseli bibiri Nyasaye taranja bigenda nyanchoga na beka mbiragenda yomoko ngaini Nyasaye gokora the impossible anchato tene naso kwegena lemereria ganyango omonene tako be balimo ngonyoro uri gwikurire wita ponte Lord na chire gento gekoro kunga warning ogokure rubono. Number 1, you are not a savior than God. Kwa hivyo usiharakishe sana. Ngora konyore unabona bakungu nabaja sana muri ngwagaga muri mwanyora mwakonyire lakini tali numoko konya ko bwa Nyasaye bakungu abangotema muri sana nabona ali gwanje gamba tene nimbaye ko ekora kina bange muri but let me tell you tali nuchi savior oyo gotoria ingo Nyasaye ekinyasara abatori gara bakonye mono ko bwenjererio tagete gokora ebintu bakokwaga gwasonera omwana egete bakokwaga kwabekera omonte kemogamogi egerende mbimo ikera you are not a savior than God okwaga kabisa takwaga who is the savior Nyasaye ebukwaga te baba garati elisa tonga at the right time kerenga kiya bwenerete omwana akaiburu so at the right time God is coming for your salvation. Asobo konyi boli bwegento kelike go chandete na bera berero bunango kwanaiga ikiara tingora ndie tobiki yerero muntu takonyu Nyasaye nabwate sababu tali somebody unabona ayonya tonyi gweti na arere ngo kwanira oyi Nyasaye gokonya sai kwa hivyo usiharakishe sana
Unabona mbale munabona twarandire gitoko ndo mochango bara bachakire gochika. Yani agagitaka getenga asaga agitego chiango chiare konyora kende. Ayoko minyoka bosana inde bigusambe. Kaenya sai gentuke. Libaga takwagaga. Nyasaye. Number 2, you are not older than God. So don't think you are getting older and many things are getting out of hand. Ndiro maito ka kwa gotire mono ko bwa Nyasaye na bona baise kerago chikosoka gore na ikire miaka 26 basacha ngongitira bali na ikire 30 ka kisabira ni mwana no gusana nyoro musacha na so kwa kaka kuchina so kuchikobaragwa bila bara baja ukwaga kwaga basacha no arata tanga miaka ya ikinta tenda to mondo atoletera no na maji tari macha go chakoreta omonto yo nabarache oruarete omorugero kuruga kuriotana kuruga omoretera macha ariotana kuoi omosibio tana gosibionde things to change tikakoma kakanga chinsa chia koereire kaenya saiki riba kaguita ponte road bintombiro ko kagango ngainiete wang maiti miaka ere bobe ya toireire bonuga siti ukumetie hajuru chokiruchi bonuga sto tebya abantu kantikane wakani abaibuli ntikane ngire ngora binte bino moko kwana tinyi gweti ebinte bibago kwana utai gweti no monene okukwana kanyango kanyo monene kamoranje le mereri kanyo monene kanya Ansari kanyango kanyo monene mbobo kwagaga haulende kare oyu gwachire kororo mochi kare mwatebaniri mukari kurara gusingai no muntu yomo mwachira ale binto nere kanina bwatenderi yabo tuko ona ye goga setingana monyo tumuya chano gukwana buya akanta katako koro muno mune tururoiga. You don't understand the science more than God. God can be for science and sometimes against the science or nature. Wait upon him. Koragento kieke muganye. Talia yo manyete ko buganya sai. Ayo muganyo mona. Ndira bwate the science yeyu ndira taliko nye bwate. Ayo ganyo monene. Naje kware bolinga ninga ini etaro. Ni manyete bintu. But what does God say about it is? Kiagera mtaka nyetio monene obiko koragento ki. Abiko gosamba. Ganyo monene. Bana banya sai na ariko basorora rero. Na ndo sikurige libuya tinda soma bibungo bingene kemo. Psalms 27:14. Lemereria kabomoremu tago kwa moyo kanyango kanyo monene. Jango somere kyo moeli kego teba. Joshua eyemo kianda. Joshua eyemo kianda. Somo kongo na gosome kyo Joshua eyemo kianda. Nabonye bwete nga onye miri ngaki mokoro ke kanisele. Ya mirina. Onye batana litieta biembe yo kwegorora angana babansora. Ya mirina. Aba bwato mongina getomo gotwena royo chira. Ngaki agoteba. Ine. Tarino moneno gochikire nga. Otene nabako ngonsoni. Obomoremu. Asayu baba Naomi. Tondoka. Tobasako kwa moyo. Ekiagero monene Nyasaye ito. Igara mona intwe. Andonsia sura we kokogenda. Hallelujah. Bali momenya teke nujime Nyasaye no aramo naye. Bali omenya te nyumba yegecho nengecho monene nale naje remereri mbwagache. Bali okogolerwe yanga gesocha bwogota nakogoleru remereri no golerwe. Otego otagoleri no gore. Aseli etaliango. Nagache tomo chona nakogoro nane bikoro tu. Nanyangwa nakogoro remereri abana mbakogoriri. Aseli etaliango. Hakina nagache te kanise nane libagamba nakongangwa ni abantu. Nabatakwa ndirogo chakoe kwa lazima. Okotebunga mwesimi kwa karibu.
Intore bono try go point ye. Remereria oganye chingaki chiango. Chiao remereria kabomoremu. Tago kuki. Tago kwa moyo. Binto mbiangora. Saga bigo koraki. Yangete. Muriborera bando. Boremereri bwabura. Ukage ng'ankio mbotakia. Birabe. Muriborera bando. Yondetera igomorengania ibaka bono. Ganye kero montakoria chibando chindere oboremereri bwamobora. Rikare koganya igomo gasobia kebirabe. Otoboire bono ncharate koera boye. Muna bono bari bonarete gotobora gakirinde kwara atiga ngaki. Kinonye ngobiagagera nabo biacha gotigu biome karabi tiga ngatiga tokwe biroma. Arare gosembi kuoma otware bando nonye metie nyetatu. Kobuogo chikora riri chibando chiko samoruge chiago chiakorete ki. Remereri oganye. Remereri oganye gokwabekira marabu orinse tako ya tukorie metie nyetara era. Ngando che birongo byakore naborandu usiko se ninyoreke ka tiga bikore kwara ganya tiga bikore kabira ntiga nere riri nabori riaraba. Riaraba gaki. Aya matiabo. Rinyabori riara koraki. Remereria tago kugentoki. Tago kugentoki. Parenga bagoteba tigo monena ngonye. Momineti. Nyasaye tata. Aki tokonye. Monene. Konye twarusiri moyo. Tobeke chinguru. Abande twarerire mono. Unabona mokanya rebe na nyarebe. Aro ijoko majiko kanga na buoka kuebete kenyoro. Lakini omonene twasabire. Totigo boremereri bwabos. Bakonye baremererie. Obakorera na ende gento. Bakabantu bakurigiringa baremereirie na ende Nyasaye obakoreire ritwoni. Nyasaye torema abantu bao. Tata totiga abantu bao basokigwe. Totiga basekererwe emyaka yonse. Totiga baruo basiare rwe menyeri emyaka yonse. Lakini ramboro koboko kwao orushiria abantu bago bosoku. Konya abande buna gwakonyete Daudi. Konya abande buna gwakonyete Joseph. Konya abande buna gwakonyete Daniel. Konya abande buna gwakonyete Ezita. Konya abande buna gwakonyete omonginoria okorokwa nganere omonginoria nko motayai. Konya abande buna gwakonyete Mary. Konya abande buna gwakonyete Lazaro. Nyasaye lero ntoganye togotoleka kwao naende twakoganyire bakali tukogotangasa nga 90 ngotokonyore litukolio gotoleka waite na bali raberero litukolio bakonye bwete na bali raberero litukolio kobwena waito na bali raberero litukolio koigorwe mirango yaito na bali raberero kali raberero tikobakwe kali rabe mwakonde tikobakwe kali rabe ngakiende yonse tigotokigwe twerure gokoganya toboremereria naende tokorera mang'ana elinda abantu bateba abo baganye tomonene mbali gosokigwa twasabire ase Yesu omoboria. Amen. Asaba seseni. Get the point. Take a step forward.